isi kachethang alam do. Inan WhatsApp group nonta klanglo. Je jitu CM sir ipon atangka mate hala ilitum karlitang ni Sumila Ronghangpi aphan laso atangka alam kutha penang atum laso apot atangka alam vanglo. Lasi neli ahin pen clarification kipi kangtung. Jitu laso atangka ke case kachipi, kulo jitu case kasuli aphan mate case aphan pusi CM sir ahin pen kenang panongpi. Neli hadak damlo. Ahok atangka amat ke 1 lakh ke neli hadak pidet de lake. Sita neli ambulance aphan ta pidunlo. Apipo aphan ta tekanglo. Case sita non suli bomlo. Lahai postmortem pipine lahai karting dun pen chenglo, itu jetlo. Lahai neli klem bomlo. Sita non ako neli tangka ta kethon nangji pu alam hala appearance atum aphan neli chiki tekang pame, than tekang pame. Bonsita non alam keklang abang ke lasonlo, neliphan si akoi vang ham asong. Neli nangpuji lake case kachedan aphan laso atangka ke. Laso atangka ke mane ahem hem pu aphan pidamdun pu aphan le laso atangka ke kali. Lake case kachedan aphan. Case ke neli non ot bomlo. Lason abang ke neli penang WhatsApp group along chetheklong neliphan nangpilo seta neliphan a-blame nangkipi asonsi mandetlo. Hamren abirta alongsi neli kachetheklong. Sopo. Hamren abirta FB contact. Dak kepost vek abang ke Ranjit Tisso si kepost vek. Video. Lalo, video abang ke. La. Su abang si post di. Kepost vek abang ta neliphan at least phone isi nang call pen. Kopi aphanlo pu nangji ason pen neli. Athe jitu laso case kecheng pen FIR kipi ta neli si ajo pisi kachedamlo. Ajo bai throk. Ahok chethan dak neli ke non ke organization along ke avelo. Bonta khei kachinghon ajoine si neli ajo bai throk abirta arjulong lok pen neli lenglo. Corona ekdom kijum thektik apot. Bonta neli damlo dak pen. FIR kipi tekanglo jat pen neli ma chingrum pen. Kadokave chedon sar pen FIR seta pi tekanglo. Lapen hadak thana atum pen chingvai chingki pamesen pen ajo hem chevanglo, next adap CM sir aphan, sir latum sung-olo pu. Ajo pen CM sir ta nangcherdun neli information pipilo. CM sir aphan ta neli pipilo. Ye sir latum sung-olo, latum aphan rapvek nangji pu neli. Neli ahin pensi kachiningri. Laso alam ke. Chiningri pen CM sir teme ahoklo, jinso mimilo lason apot. Itum rapdun nang pusi, laso ke tangka ke nangrapdunlo. Lapen laso tangka ke case aphan pu. A-dead body along ta, a-dead body kachevan arni ta neli ke nerlo si ni hadak si do. Lapen kopima 8 years sang ta neli methang si kechirung ponlo, rong so nangrapdunlo. Media atum ta hadak sang nangrungdun. Lapen laso kipidam ahut ke media atum ta nangdodun. Media atum si a-video ta nangtulidunlo, asang booster ta nangrungdunlo. Hadak media pen athom dos ta media atum ta haladak question arjume ke nephan. Kalima laso alam ke. Ta neli methang mate dak clarification chipilo je, laso tangka ke case aphan. Seta tumi dik along postmortem ake alhai pu kasuli aphan ta neli ahin pen apipo aphan pilang. Laso tangka abang ke non neli alongsi do, lapen jongsi laso tangka abang jongsi apipo aphan jongsi pidamvek nangji pulote neli ahin pen pidamdet pulote. Bonta neliphan song nongno nangkevan abang ke neli ning oi-ikpik lake. Ket kalilo nangcherapdun. Aphrang rape case ta nelitum aphan nangrapdunlo. Laso case apot ta nelitum ot pibomlo. Bonta non son son neli kat, mane lason asai keklem mane. Lahai a-case ke-ot along abang neliphan lason nangkipudun abang ke neli ning oi-iklo. A-video si kepost he. A-video post lo yo. Lason melo yo. Tangka lapen ladak karju atum ke lake Nagaon district a-case atum si karjubom ho. Neli arji kachini ateng te. Nagaon district a-case atum si karjubom. Lapen Hamren at mi jitu mane Samson Teron a-case atum ta dobom dak karju atum ateng te. Lasi neli puding abang ke laso ake lake lason abang ke apipo ta isi mistake lake. Ahok, alangtum kaningje ke ahok le, tangka pilang. Bonta neli atangka mane 1 lakh ke latum hedi, longlelang pu abang kaningje ke ahok le. Ta 5000 ke neli dak pi-etlo. Ambulance anam ke neli pidun-etlo mati. Lapen non case ta arting ibomlo. Gari yang pu chethai ibomlo lapen penang non apoisa dolang, neli along penang dolang. Laso tangka ke alangtum jongsi thon nam ning, thon namkok pute neli thon namkokpo. Bonsita case kachedan aphan ke alangtum ahin pen poisa nangpidun. Neliphan. Karbi arat pen nangchirungdun lake. Laso tangka abang neli ahin pen thon nangkok hoda. Thanglang le. Bonta neli case kachedan aphan ke konat pen kelongpo. Neli ja sakuri ta kedo ta kali. Non ke Karbi Anglong organization chingrum bam eka pensi laso case kachedan. Lasi lahai tangka konat pen komatlo kiripo. Justice pu kehang jolo. Bonta tangka komatlo. Tangka ke thepiklo. The ukil aphan pini. Laso tangka konat pen kipipo. Lasi matha pame eka pensi, apen a video mata neli keng mela clarification kipilo hu dak masi dolo. Lake case kachedan aphan lasi. Labang nanglitum matha pame eka pen le ningje ni pulo. Athe phone isi ke neliphan nang call dime. Kopi aphanlo laso tangka ke. Direct post phi nangne. Athe video along, video ta lang pame eka ni, jongsi nanglitum post si pulote. Social media ke ison pen kemesen, ison pen ke heno dak. Lasi video along lang pame eka pensi alangtum neliphan nang phone ni pulo.